Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan pemburu madu lembar. Yang belum subscribe boleh subscribe dan dihidupin juga loncengnya biar tidak ketinggalan dengan video kami yang terbaru. Ini kita ngambil di kayu pendek, kebetulan tempatnya di jurang. Ini banyak rambatan apa namanya kayu akar sama rotan juga ini bosku. Betul untuk si lebahnya ini, ampun super galak. Untuk sangkar si jumbo. Kebetulan ini lebahnya udah agak tua, tapi alhamdulillah kita masih dapat madunya, walau sedikit kita alhamdulillah bersyukur bosku.